Nih cara ngelasnya ya, yang enak ya. Ngelas alu platinum. Oh, nih saya tinggal dikit nih ada. Ini sih banyak. Oh, bentar ya, saya praktekin ya. Jadi nggak usah diturunin epapnya, repot. Nah ini dibersihin dulu nih. Ini kan bolong tuh. Oh, ini loh yang bolong ini. Nah, ini bolong, kecoblos, ketusuk. Bersihin ya dulu ya. Nah ini udah dikuras tadi, udah di blessing ini. Kalau ada olinya di sini nanti olinya kena panas, kena uap, olinya keluar ke sini. Jadi susah untuk nempelnya, bolong terus. Nah ini udah bersih, tinggal gosok. Udah bersihin. Oh udah bersih kan? Oh tinggal tempelin ini gelasnya. Tinggal pendek, kurang bersih ya. Oke bersih dulu. Nanti apanya guys. Oh udah bersih. Indikatornya nanti di boraknya ya. Kalau boraknya udah mau leleh nyebar itu berarti udah cukup panasnya. Belum mau, dikit-dikit aja tuh tempel-tempel. Oh boraknya udah leleh, mau deh. Ya. Oh gampang ya. Oh nah itu selesai, matiin. Duh, tuh udah nempel ya, gampang ya. Asal boraknya ini udah mau nyebar gitu juga langsung tempelin aja, tekan situ. Oh oh udah selesai ya, dengan catatan epapnya harus bersih, jangan ada olinya. Kalau banyak olinya nanti olinya kena panas, dia nguap keluar oli apa, uap olinya, jadi keluar terus nggak bisa nempel, dia nanti bolong terus. Oh bagus kan, cuma itu aja, tinggal kita cat pakai warna putih sesuai. Oke paham ya bos ya. Habis tambal tuh dipilok, ini bekas tambalannya tuh. Nah, kelihatan kan, melendungnya kelihatan tuh, ini bekas tambalannya tuh. Tapi dipilok jadi bersih lagi kan, kayak baru, lumayan. Nggak baru-baru amat tapi kan rapi ya gak. Nah yang tadi saya buat ngelas itu alur platinumnya yang model kayak gini, yang 20 ribuan. Ini panjangnya sekitar 33 cm. Alur platinum tuh banyak jenisnya pak. Nih alur platinum ini juga di sini gua ada boraknya, tengahnya sini. Ini tuh ada boraknya ya, ini putih kelihatan kan. Oh tuh putihnya tuh borak putih. Ini juga sama, ada boraknya di tengahnya. Untuk jenisnya nanti saya terangin deh, biar biar nggak salah order ya. Ini juga ada boraknya tuh, tengahnya ada boraknya ini. Oh boraknya ya. Ada boraknya juga sama, tengahnya tuh ada boraknya tuh. Tuh susah amat sih fokusnya nih. Juga ada boraknya tengah. Kelihatan kecil kan, ini karena gepeng jadi kelihatan kecil, tapi dalam ini udah boraknya. Ini pun sama, tapi ini
sama alu platinum, cuman beda kegunaannya. Kalau ini yang model batangan kayak gini, ini panjangnya sekitar 50 sentinan, 50 senti. Ini harganya juga sama 20 ribuan. Kalau ini cuma 33 senti, harganya 20 ribuan. Nah, katanya pakai alu platinum nggak bisa nempel, nggak bisa apa ya, mungkin pakainya modelnya model gini. Kenapa nggak bisa? Karena alu platinum yang jenis ini tuh membutuhkan titik suhu leburnya itu lebih tinggi dari alu platinum yang biasanya. Ini lebih tinggi butuh suhunya untuk bisa meleleh. Sedangkan ini lebih rendah daripada yang ini nih. Ini lebih rendah titik leburnya nih. Kalau ini lebih tinggi. Ini biasanya untuk pipa-pipa yang tebel, pipa aluminium tebel, misalnya buat bikin teh. Buat bikin teh sambungan. Ini menggunakannya pakai ini dan ngelasnya lebih enak pakai pakai oksigen, dan titik leburnya sama aluminium ya tetap lebih rendah ini, sama aluminium murni titik leburnya lebih rendah ini. Jadi untuk menghindari bolong, pipanya juga agak tebal, menggunakannya pakainya pakai ini. Bukan berarti ini jelek, bukan, memang kegunaannya beda. Kalau umpamanya kita bikin sambungan teh pakai ini kekuatannya kurang model gini. Kekuatan misalnya untuk ditarik gitu loh, untuk mungkin bisa bisa gampang patah, bisa gampang copot kalau pakai yang model gini. Kalau ini enggak. Ini untuk kekuatan, misalnya bikin T, nyambung-nyambung aluminium, bikin L, untuk nyambungin gitu loh, antara aluminium sama aluminium bikin T atau bikin L. Ini pakainya kayak gini. Tapi untuk aluminium tebal, yang tebalnya ya 3 mili atau 2 mili, pakainya ini. Kalau pakai ini kekuatannya cenderung kurang, karena ini cuma hanya untuk menutup lubang aja. Menutup lubang, bukan untuk ngelas untuk sambungan T misalnya yang kencang, biasanya di AC mobil bikin Y atau T itu menggunakan ini. Kalau pakai ini kurang bagus, dia kena getaran kadang suka gampang pecah. Tapi kalau pakai ini insya Allah enggak. Gitu aja. Jadi bukan pakai alu platinum itu jelek ya, mungkin situ salah order atau enggak ya, mungkin si penjual alu platinum dia nggak memahami lapangan dan prakteknya, teknik pengelasannya dia nggak paham. Begitu ya, terima kasih.